Awe nos ta para aki na atrobe na San Miguel. Kaminda e awa tabata repleto te sa pasa oriya i a subi kaminda i a bai den serkania di kasnan ku e habitantenan den área aki ta di difikultat pa por a drenta den nan viviendanan. Awe nos por nota ku e awa a sak poko. E lagun aki a bira un poko ménos i por nota pasobra te akinanei el a subi i el a pasa over akinanei por mira tambe su kontinuashon. Despues di e oria aki, el a float over manera nan ta bisa. Pero, dikon el a float over anto dikon el a baha? Parse ku a bini ku un situashon di emergensia. Un situashon di emergensia kaminda algun kilometer leu for di akinanei a bini ku un posibilidat pa por aliviá e problema aki. I nos ta kana ku bo bai den direkshon akinanei pa duna bo mas informashon kiko ta e operashon den momentonan aki. I nos a desplasá nos. For di kaminda nos tabata anteriormente pa yega kinanei na Tierra del Sol kaminda n'e momentonan aki te tankinan aki mester bisa tini un difikultat ku e sistema di saka e awa for di kaminda e mester ta i n'e momentonan aki mester bisa trùknan ta bini anto dado momento nan ta yuda di pòmp e awanan for dje aki fo'nei pa despues transportá nan pa un otro sitio. E tankinan aki ta esnan ku ta yuda na e momentonan aki pa di forma mester bisa ku e trùknan pa por trese e awa anto asina nos por a mira algun rato pasá kon kaminda nos tabata ta na San Miguel e awa a bin baha pasobra mester bisa ta for di akinanan e awa mester wòrdu chupá pero dor ku akinani tini un problema awor ki ta hasi uso di e trùknan ku bo ta mira na e momentonan aki tambe ku anteriormente nos a logra di kapta. Pues, e problema ta yegando na un solushon.